Donc je demanderai au dernier fumeur de joint de nous rejoindre. C'est bon. Je me mets les pinceaux dans les feuilles. Je risquais de présenter la mauvaise personne. Nous y voilà. Chers amis, pour moi, Marc Bonan fut d'abord une préface. La préface du Nez dans le soleil, un texte qui reflète si bien le bonheur d'être à droite, donc amoureux de la terre ancestrale. Puis c'est devenu un ami, un vrai, un de ceux qui ne rechignent pas à s'afficher publiquement à vos côtés, un des rares qui a osé dire du bien de moi à la télévision, il fallait vraiment oser. Eh bien, chers amis, moi j'ai toujours cru être à droite, mais le jour où j'ai fait la connaissance de Marc, j'ai réalisé combien, au fond, j'étais gauchiste. J'ai toujours cru être de ceux qui osent dans la vie. Ben, depuis que je connais Marc, je me trouve timide et timoré. J'ai toujours cru avoir le verbe haut, puis depuis que je connais Marc, ben, j'ai l'impression d'être un pensionnaire de Notre-Dame du Silence. Les organisateurs m'ont demandé de vous le présenter ce soir. Ben, je vais tenter avec franchise de vous parler de mon ami. Mais comment parler d'une église dans l'accès vous est interdit? Tirez la main. Comment présenter un homme qui ne se présente plus? Comment trouver les mots pour décrire celui qui en est le maître absolu? Ben, ne sachant plus à quel discours me vouer, j'ai décidé de me réfugier dans le dernier réduit de mon âme pour tenter une présentation, la poésie. Alors mon cher Marc, voici un poème que je t'offre en guise de remerciement pouvoir avoir accepté l'invitation des vilains bonshommes de l'UDC Valais. Alors voilà la présentation. À Marc Bonan. Bon, le titre est sans imagination. Bonan, Malan, tu as toujours trouvé tes marques. Graine de Cyrano, de Sénèque et Pétrarque, tu écris dans les airs et non sur le papier ce que le monde espère et qu'il a oublié. Tu promènes le verbe au bord de l'indicible. Tu es le tir qui part et dépasse la cible. Un Pégase de mots t'emporte vers les cieux où tu es l'invité à la table des dieux. Tu fuis toute pensée de gauche et donc commune, car tu lis dans le temps et déchiffres les runes qui savent qu'un pays qui a viré à gauche n'effleure même pas la grâce d'une ébauche. Le bonheur d'être à droite est aristocratique. Il est comme le vin élevé en barrique, il s'inscrit dans le temps et dans la profondeur et dans la vérité, qu'il frôle avec pudeur. D'un trait d'humour féroce, tu confonds les mous et railles sans pitié leur morale à quatre sous. Renvoyant les gentils sèchement à la niche, tes saillies font un sort au roi de la pleurniche. En t'écoutant parler, je voudrais me dissoudre et devenir ta voix, pour pouvoir en découdre avec les lieux communs qui sont à la pensée ce qu'est la crotte à la semelle des souliers. Je voudrais naître en ton palais construit de songes, être l'éponge qui efface les mensonges, pour vaincre les cendreux usés de rhétorique et redonner son lustre à l'idéal classique. Je voudrais être une de tes cordes vocales, le souffle original que ta pensée exhale, être le mot qui habille l'imaginaire et offre à notre esprit ton génie pamphlétaire. Exploser dans les airs, sans le moindre tabou, gifler les bien-pensants en osant dire tout, alterner le tonnerre et les frémissements et conquérir l'éther pour commander au vent. Ne pas nier les faits en termes atrophiés, être le verbe qui jadis s'est incarné, ne pas vouloir fonder une réalité en abusant des mots pour tout égaliser. Être la rime riche et rester mendiant, devant l'inspiration qui vient de temps en temps pour offrir au poète un couplet défendu, délectant de ses vers la langue bien pendue. Avant que tous mes rêves se cassent les dents, je voudrais un instant, un seul, être Bonan. Je voudrais me glisser dans ta voix de stentor et franchir l'Achéron pour taquiner la mort. Hélas, privé de ton génie rhétoricien, je me contente d'être l'ombre de ton chien, et c'est très humblement que je vais te céder le royaume des mots où toi seul sais régner. À toi le microphone, Marc.